Pengurus NPC Banjarmasin mendatangi Komisi 2 DPRD Banjarmasin untuk menyampaikan terkait bonus anggaran Pekan Paralimpik Provinsi di Hulu Sungai Selatan tahun 2022 nang dianggap masih jauh dari nang diharapkan. Dalam aduannya, mereka menuntut bonus untuk atlet NPC Banjarmasin disamakan dengan atlet peraih medali di Poprov 2022. Pengurus NPC Banjarmasin mendatangi Komisi 2 DPRD Banjarmasin untuk menyampaikan terkait bonus anggaran Pekan Paralimpik Provinsi di Hulu Sungai Selatan tahun 2022 nang dianggap masih jauh dari nang diharapkan. Dalam aduannya, mereka menuntut bonus untuk atlet NPC Banjarmasin disamakan dengan atlet peraih medali di Porprov 2022 nang diberikan pemerintah Kota Banjarmasin melalui Komite Olahraga Nasional Indonesia Banjarmasin. Anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Zainal Hakim, menyatakan perlu adanya planning atau skema dalam menentukan bonus nang akan diterima atlet. Politisi PKB ini memadahakan pemberian bonus ini erat pula kaitannya dengan keuangan daerah. Contoh misal ketika bicara medali emas 25 juta, kemudian tadi ada diusulan tadi peraknya 15, kemudian perunggu. Nah, ini juga nanti perlu, apa namanya, apa ya, kalau bahasa kami itu ada plan A, plan B, plan C-nya, Pak. Sehingga nanti kita pada prinsipnya misalkan skema yang prioritasnya yang A, kemudian kalau, karena tentunya ketika nanti dibicara di badan anggaran, tentunya kan kita juga harus melihat kondisi apa, kemampuan keuangan daerah. Pada prinsipnya apa yang disampaikan kita terima. Cuman nanti ketika tadi bicara, ya mungkin nanti di badan anggaran ada ulun, ada Pak Bambang, bicara bontok-bontokannya itu kan, ya mungkin ini kan mungkin kita taruh ini bahasanya anu, Pak Yumri, plafon maksimal. Nah, kira-kira ketika bicara minimalnya ini kira-kira berapa yang bisa kita, apa, bahasa ulun tuh nang kawa ditahani sampai mana gitu nah. Jadi ketika nanti di badan anggaran kita beradu argumen, oh kada kawa lagi lah, oh kada boleh kurang pada ini. Nah, itu. Nah, jadi ketika bicara itu nanti mungkin insya Allah kita akan kita bantu di badan anggaran, tentunya apa, perlu juga nanti mungkin ada skema-skema yang terkait. Sekretaris NPC Banjarmasin Jumri, wayah ditakoni Prima TV usai pertemuan jelang tengah hari Rabu 8 Maret 2023 memadahakan, pihaknya mengusulkan bonus medali sama dengan atlet KONI, medali emas 25 juta rupiah, perak 15 juta rupiah, wan perunggu 10 juta rupiah. Bahwa tali asih sementara yang dianggarkan untuk bonus medali emas, perak, dan perunggu itu masih minim, jauh daripada perolehan medali yang diraih oleh Paralimpik dari Kota Banjarmasin. Jadi total medali Paralimpik dari Kota Banjarmasin ada 99 emas, kemudian peraknya berapa? Peraknya 62. 62 perak dan 48 perunggu. Sementara total anggaran yang tersedia dari dana hibah yang sudah diberitahukan oleh Disbudporapar Kota Banjarmasin itu hanya sekitar 1,5 miliar. Jadi berdasarkan pembahasan tadi ada kekurangan sekitar 4,5 miliar yang kata mereka komitmennya dan dukungannya itu akan dianggarkan kembali pada anggaran perubahan APBD Kota Banjarmasin tahun 2023 ini. Kabid Olahraga Disbudporapar Banjarmasin, Ronisa, memadahakan segala aspirasi pengurus NPC Banjarmasin yang disampaikan melalui rapat akan disampaikan ke atasannya. Artinya NPC dalam hal ini untuk kasih mau disetarakan dengan kawan-kawan atlet di Porprov KONI. Pada dasarnya dinas mensupport melalui Komisi 2 dan rencananya penganggaran bonus atau tali asih sisanya dianggarkan di perubahan. Ini insya Allah mudah-mudahan. Bu, berapaan kurangnya, Bu? Ini diperhitungkan sekitar 4,5 M. Karena NPC melebihi target yang lebih awal dianggarkan. Alhamdulillah juara umum di Pepaprov di HSS tahun kemarin. Sementara itu, Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Awan Subarkah meminta Disbudporapar Banjarmasin untuk mengusulkan kekurangan anggaran NPC di APBD perubahan tahun 2023. Politisi PKB ini berharap pemberian bonus pada atlet NPC ini nantinya akan setara dengan yang diberikan KONI Banjarmasin. Mengusulkan kekurangan tadi di dalam anggaran APBD perubahan tahun 2023. Artinya ini akan tetap disetarakan sama KONI juga, Pak lah? Ya, harapan kita begitu. Ya, jadi bisa disetarakan. Nah, mudah-mudahan nanti usulan dari Dinas Budporapar itu di tim anggaran pemerintah kota mudah-mudahan mulus gitu, sehingga nanti tidak ada persoalan untuk bisa mencairkan bonus setara dengan atlet KONI kepada para atlet disabilitas atau NPC.